2019-мӗш ҫулта Шупашкар 550 ҫул тултарӗ. 20-мӗш ҫулта Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитӗ. Ҫак сумлӑ уявсене Раҫҫей шайӗнче паллӑ тума йышӑннӑ. Ҫавна май паян правительство ҫуртӗнче ӗҫлӗ лару иртрӗ. Ӑна Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Уява хатӗрленес ӗҫ мӗнле пырать? Проектсем хатӗр-и? Вӗсене экспертсем ырланӑ-и? Ларура ҫак тата ытти ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Мероприятин тӗп планӗнче Шупашкар сӑн-сӑпатне улӑштарасси, культура, спорт, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав объекчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетесси. Проект сметисене паянах хатӗрлемелле. Уяв валли федераци хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Ҫак майсемпе усӑ курмалла. Шупашкар заливне Хӗрлӗ лапама йӗркене кӗртмелли проектсем паянхи куна та ҫук. Шупашкар хула администраципе строительство министерствине сӑмах лекрӗ. Август уйӑхӗнче концепцин экспертиза тухмалла. 30 культура объектне те реконструкци кӗтет. Кунта истори палӑкӗсем, районти культура ҫурчӗсем кӗнӗ. Уяв программине те хӑйне евӗр тумалла. 2015-мӗш, 16-мӗш ҫулсенче пирӗн пӗлетӗр ӗнтӗ эсир бюджет виҫӗ ҫуллӑха хывӑнать. Ҫавӑнпа та ҫак 2015-мӗш, 2016-мӗш ҫулсенче пире пулӑшу пама шантараҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта вӑл пирӗн 200 миллиона яхӑн федераллӑ бюджетран укҫа килмелле. 2016-мӗш ҫулта вара пӗр миллиард ытла, миллиард та 100 миллион тенкӗ. Паянхи кун тӗлне культура министерстви пире ҫак объектсемпе объектсене юсама пулӑшасси ҫинчен ҫирӗплетсе калать. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗре йӗркене кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Уйрӑмах Мускав кӗперӗпе Мускав проспекчӗ пӑшӑрхантарать. Унӑн концепцине октябрь уйӑхӗ тӗлне татса памалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ку ҫул ҫинче перинаталь тата диагностика центрӗсем пулнине шута илме ыйтрӗ. Юсав вӑхӑтӗнче ҫула пуҫӗпех хупма юраманнине аса илтерчӗ. Ларӑва вӗҫленнӗ май Иван Моторин объектсен планӗсене вӑхӑта тӑсмасӑр йӗркене кӗртмеллине каларӗ. Раҫҫей Финанс министерствине тӑратса укҫа-тенкӗ ыйтӑвне татма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.